Lxir fell-awen, merḥba yes-wen ɣer wahin n ṛṛadyu n Tizi Wezzu di tedwilt n tcerɛit d ddin i d-ittuɣalen ar ɣur-wen yal lǧemɛa si 11 alamma d ttnaṣfa n wass. I wass-agi n lǧemɛa 28 yum si yebrir 2017. Lxir a Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, ass-agi daɣen d ass amenzu n Caɛban, neɣ iḍelli i yekcem Caɛban? Xir fell-am, Racida, ssalamu ɛlikum. Ncallah lǧumuɛa lmubaraka, ncallah. Ncallah. Zemren ad d-siwlen ɣer yinem 26 12 90 44, yinem 26 12 90 41. Dima d iseqsiyen-nwen i d-ittuɣalen ɣer-neɣ ɣer tedwilt n tcerɛit d ddin, lakked Ccix Ɛebderreḥman Burbiya i lmendad, i wakken ad d-yerr ɣef iseqsiyen-nwen i tṣebḥit-agi n lǧemɛa, am akken ara d-yili ɣer usufeɣ n tedwilt Sliman Mecqan, lakked Anis Racida yid-wen ɣer usawaḍ. Sɛa asiwel amenzu. Ɛelxir. Alo, alo, ɛelxir. Ḥrajman, ɛelxir. Anɛam. Tasaɛdit. Kra ad steqsiɣ ccix-nni. Ɛelxir, anɛam. Yerbeḥ. Aql-akem yid-s. Ma yella gma-k akked warraw n gma-k. Ihi. Ih, gma-k ṣafi kit, ma ifaz meqqer, yesɛa arraw-is akk, ma yella tettaru ciṭṭaḥ i warraw n gma-k-nni, ad testeqsim fell-ak. Ma yella iɛedda akka, yella wani iruḥ, neɣ ur tettɛeddi ara fell-ak gma-k-nni, d-qqaren ṭuh min gma-k, gma-k ur tettiliḍ ara, mmi-s n gma-k ur tettaruseḍ ara gma-k, ma tettaruseḍ gma-k, ɛan meqqer deg umkan-is. Ma d arraw n gma-k ur ten-tettaruseḍ ara, ad qelben fell-ak, ad steqsin fell-ak, neɣ. Yerbeḥ. Wagi d aseqsi-inem. Wagi, yerna ur d-iniɣ tameṭṭut-agi, tayemmat n warrac-agi, tettẓalla, tettuẓẓam, irkelli, mi arraw-is akken ur ten-tettaruseḍ ara, nekkini tettaruseḍ kan i gma-k, arraw-iw nekkini ur tettẓallam ara, ur keččmen ara ɣur-k. Nefhem-d aseqsi-inem, yerbeḥ. Nefhem. Ihi, dar deqqal ad tesleḍ yid-neɣ s ttawil n ṛṛadyu, qqim-d d wahil n ṛṛadyu n Tizi Wezzu. Dima yid-wen ɣer yinem 26 12 90 44, yinem 26 12 90 41. Aseqsi n Muḥend, ɛelxir. Axir, axir, madame, xir fell-awen. Axir, merḥba, anɛam. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix n yiwen usteqsi kan, ma ulac aɣilif. Yerbeḥ, aql-ik yid-s. C'est-à-dire, ccix, ɛeddaɣ-d deg yiwet taddart d abrid akka s tkeṛṛust. Donc, llan igerdan leɛben dinna deg ubrid, tqeddmen-d amcic. Imi t-tqeddmen, iɛedda-s-d urwadir, ukreɣ fell-as. Donc, acu d ddnub-inu, acu i ilaq ad xedmeɣ? D aya i sɛiɣ asteqsi, madame, merci. Tanemmirt, qqim-d yid-neɣ i wakken ad tesleḍ i tririt s ttawil n ṛṛadyu. Dima ɣer-wen ɣer yinem 26 12 90 44, yinem 26 12 90 41, iseqsiyen-nwen ara d-yawḍen i tṣebḥit-agi ɣer wahil-nneɣ di tedwilt n tcerɛit d ddin. Asiwel nniḍen. Kamal, ɛelxir. Axir fell-awen, salam ɛlikum, xir a ccix. Xir lɛafiya, sslama. Ad ken-cekkreɣ ɣef tedwilt-agi txedmem, xas akka drus ssaɛa, mais xir n ulac. Ncallah ad tḍul. Tanemmirt. Nessaram ad yernu ciṭ n lweqt, anɛam. Aseqsi-inek a Kamal? Alors, aseqsi-inu ɣef lmubayaɛa di lweqt n Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, ɣef lḥukam, ma d yiwen ad iruḥ ad irceḥ iman-is d lḥakem n taddart neɣ acu. Comment ça se passe di lweqt-nni? Par rapport à tura, xaṭer, par exemple, lḥukm, zik sɛan aɣbel ɣef lḥukm, ɣef lmes'uliya. Tura ttazzalen ɣef lḥukm, est-ce que la différence deg tella flagrant xilla neɣ temqarab ciṭuḥ la façon de lmubayaɛa akked lintixabat n tura? Nefhem-d aseqsi-inek, Kamal. Tanemmirt a Kamal. Tanemmirt. Teqqimeḍ yid-neɣ i wakken ad tesleḍ s ttawil n ṛṛadyu ɣef tririt iseqsiyen-nwen. Asiwel nniḍen, Zahra, ɛelxir. Zahra. Alo. Xaraj mɛina. Alo. Lxir, merḥba. Zahra. Ṛṛadyu? Aql-akem yid-neɣ srid, a Zahra. Ṣaḥit, xir fell-awen. Anɛam, axir, merḥba yes-m. Bɣiɣ ad steqsiɣ akken ur temsalt akken ad steqsiɣ, d ccix-nni d-yerr fell-as. La, weltma, yuɣ akken argaz akken taɛrabt. Après, tewwi-t-id ɣer dagi. Après, kunni la deg uxxam di yecba yid-neɣ, xemsa tullas. Après, tekcem-asen akk ccek-nni, yiwen xuya d ameqqran, akken acḥal yezweǧ, iɛeṭṭel. Yugi ad yezweǧ, yeɛni, kul ḥal. Après, neɛni, yewweḍ ma s-iqqar iḥeckun izga-t yessetma-k, xuya-k, tameṭṭut n gma-k, ay ferqen ɣer kulli. Aseqsi-inem srid. Iferqen akk, wagi tura zeɛma ccix, yessen Rebbi, ihedder ɣef Ṛṛasul, ṭaṭaṭaṭ, mi ferqen-aɣ. Aseqsi-inem a Zahra, i wakken ad d-ifhem ccix akken ilaq. Nitni lhan i k-ixdem, neɣ xaṭi, yeɛni, ihedder ɣef Rebbi, ihedder ɣef Ṛṛasul, ihedder kullec. Tura iferqen akk, atmaten iferqen akk, yuɣal gma-nni ka yezweǧ, iqqar-kent igan iḥeckulen, kent akka, kent akka, iferqen après tura weltma, wala iferqen-aɣ. Yerbeḥ, ulamma aseqsi-inem ur iban ara srid, Zahra, lameɛna d ugur, d ugur. Ad neɛreḍ ad d-yerr fell-as Ccix Ɛebderreḥman Burbiya. Ṣaḥ, ṣaḥ, ya Ḥemmu, ṣaḥ. Ulac uɣilif. Ǧamila yid-neɣ, ɛla lxir a Ǧamila. Ɛlikum. Xir jmiɛin, mreḥba, anɛam. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix, ma ulac uɣilif. Aql-ikem yid-s. Sɛiɣ baba yewweḍ leɛfu Rebbi le 9 février-agi iɛeddan. Ad t-yerḥem Rebbi, ncallah. Bi reḥmatihi wasiɛa. Ncallah Rebbi. Tura Remḍan-agi, c'est la première des choses, la première-ines n Remḍan, netta yella déjà yettuẓum ara. Tura ur ẓriɣ ara est-ce que amek ad s-xedmeɣ di Remḍan-agi. Tura lḥaǧa n zzakat akked lfeḍra, ur ẓriɣ ara est-ce que lfeḍra-ines, ur ẓriɣ ara est-ce que 3000 dinars i s-d-, Remḍan, est-ce que neɣ s-ttakeɣ ara. Ayen iɛeddan, tessufɣem fell-as. Anɛam? Yeɛni, ddurat-nni i iɛeddan, Remḍanat-nni i iɛeddan, yella yessufuɣ? Xaṭi, yettuẓam ara, diabétique, aṭas n maladies. Fehmeɣ-kem, yella yessufuɣ lfidya. Yessufuɣ lfidya. Yettuẓam ara, Remḍan-agi ɛyin yettuqi deg wayen iɛeddan. Akk yettak, ma yella walu ad yefk, ad t-yefk. Remḍan-agi kan, puisque yelli ara. Nefhem aseqsi. Anɛam. D ayen kan i d aseqsi-inu a weltma. Ulac uɣilif, ad tesleḍ i tiririt tettawin ṛṛadyu, qqim-d yid-neɣ. Nesɛa asiwel nniḍen. Ɛla lxir. Alo, xaf lawan, xaf lawan. Merḥba, Fatiḥa. Fatiḥa, anɛam. Lǧumuɛa mubaraka. Ncallah. Amin, ajmaɛin. Amin, ajmaɛin, ncallah, ajmaɛin. Ad kem-iɛuzz Rebbi, ad kem-iɛuzz Rebbi. Inu amezwaru, ccix, bɣiɣ ad yi-tesfehmeḍ. Acu yebɣa ad d-yini Rebbi subḥanu, lmal walbanun zinat lḥayat ddunya. Naɛam. Ayɣer Rebbi subḥanu yezwar s lmal, acu i d-yezwar lmal walbanun, bɣiɣ ad yi-tesfehmeḍ. Yiwet diɣen, bɣiɣ ad yi-tesfehmeḍ acu yebɣa ad d-yini, in cakartum lazidannakum. Amek? Naɛam, wis sin acu-t? Cakartum lazidannakum. In cakartum lazidannakum. Wellah ma nefhem-d useqsi-agi, acu d wis sin? Cakartum lazidannakum. Cakartum lazidannakum. La cakartum, la. Ah, wala in, wala in cakartum. Akka i d-tusa laya. Wala in cakartum la azidannakum. Ma, acu i tebɣa ad tfehmeḍ si laya-agi tis snat? Lmeɛna-ines. Bɣiɣ ad yi-tesfehmeḍ lmeɛna-ines, u bɣiɣ ad d-iniɣ diɣ a ccix, bɣiɣ ad d-dɛuɣ d yiwen n tili yuɣen si lǧemɛa. Ur ccɣel-is. Ad ifk Rebbi ccfa. Ncallah, ncallah, ncallah ad icfu Rebbi imuḍan, ncallah. Amin, ajmaɛin, ncallah. Ncallah. Tanemmirt. Nesɛa asiwel n Karim. Karim, ɛla lxir. Ar deqqal ad nuɣal ɣer yisawalen-nwen deg uḥric wis sin n tedwilt-nneɣ. Ad nezwir deg iseqsiyen-agi imenza i d-iwwḍen ɣer uḥric amenzu n tedwilt n tcerɛit d ddin i d-ittaɣen ɣur-wen yal lǧemɛa ɣef lemwaji n ṛṛadyu n Tizi Uzzu. Ccix Ɛebderreḥman Burebya, ad nezwir seg useqsi amenzu ɣef ṣilat ṛṛaḥim, taseɛdit i d-iseqsan ɣef warraw n gma-s n yekma d-ttɛeddin, ma tesɛa lḥeqq fell-asen ad d-keččmen ɣer ɣur-s neɣ ala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Ncallah lǧumuɛa lmubaraka. Ncallah ad icfu Rebbi imuḍan. Aṭas i iseqsayen i yellan di sbiṭarat. Ncallah, yiwen ma yella yedɛa Rebbi taɣawsa, ncallah ad tt-id-iqḍu Rebbi. Ad iqḍu Rebbi ayen, yeɛni, yetmenna amdan. Ncallah ad yawi Rebbi deg ubrid-is. Ncallah ad d-ifk Rebbi lixlaṣ di tedwilt-agi, ncallah. Uqbel annect-agi, Racida, nenna-d tezwar-d awal ɣef Ceɛban. Yelha kul ma yili akkagi yiwet n tegnit di ddin, ad d-nehder fell-as, mačči arma tekfa. Xaṭer si amdan tura yettraǧu, yeɛni amaṭṭaf-agi n Radio Tizi Uzzu, ma yili lmunasabat-agi ddiniya, nekni tedwilt-agi ilaq ad tt-id-neqqar, ad nẓer bac medden ad farṣen tagnit. Tagnit. Wagi d, yeɛni d lfayda-nneɣ, ncallah. Tamezwarut n ṣṣeḥ, ass-agi d amezwaru n Ceɛban, yekcem-d, yeɛni, ccher n Ceɛban. Ccher n Ceɛban d ccher, d aggur i d-ittezwirin ɣef Remḍan. D aggur qbel Remḍan. Ceɛban, Remḍan akken i leḥḥun, armi yuɣal d lemtel. Ceɛban, Remḍan. Yuɣal d lemtel. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella iḥemmel Ceɛban. Yeqqar-as, yeɛni, ma yella yewweḍ Ceɛban-agi, yedɛu Ceɛban, mbeɛd yernu yedɛu ad t-id-yaf Remḍan, i wakken ad yuẓam Remḍan. Ceɛban, la teqqar-d tameṭṭut-is belli ما رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يصوم، يعني، شهرين متتابعين إلا شعبان ورمضان. I leɛmer walaɣ Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yuẓam sin igguren d'affilée, yekfa-ten am Ceɛban akked Remḍan. Deg yiwen n lḥadit nniḍen, teqqar-d tani, wwin-t-id ṣṣuḥaba, i t-id-wwin lḥadit-agi wis tlata, wwin-t-id Limam Lbuxari, Limam Muslim, tameṭṭut-is tani i t-id-wwin, Sayyida Ɛica, tella qqar-d: ما رأيت رسول الله استكمل صيام شهر قط إلا شهر رمضان، وما رأيته في شهر أكثر منه صيام fi Ceɛban. Ila tella qqar-d, ila ɛmer yekfa yiwen ccher ala Remḍan. Dagi, imusnawen xtalfen, nnan-d est-ce que yella asmi yuẓam, nnan-d peut-être di lḥayat-ines yuẓam yiwen useggas neɣ sin ɣef tikkelt. Mais en général, yettuẓam aṭas n Ceɛban. Yenna-yak: كنا نراه يصوم كأنه لا يفطر، وكان يفطر كأنه لا يصوم. Yeɛni lmeɛna-ines, nettwali-t ifeṭṭer akka di Ceɛban, mara mara nettwali-t ur ifeṭṭer ara. Yeɛni ma d-tiniḍ yettuẓam au moins 15 ar 20 yum. Yettuẓam-iten, 15 n yum-agi yettuẓam-iten. Arma d 20 yum, s lxuṣuṣ imezwura. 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 Ɣef ayɣer? Axaṭer ineggura yebɣa ad t-ifreq Ṛṛasul bac ad d-iban belli yesɛa lɛaḍama, yesɛa azal kter Remḍan. Ɣef wannect-agi, yeɛni, d tagnit, Ceɛban d ssunna. Win ad t-yuẓamen d nnafila, d ssunna, yelha. Tura win ur yezmiren ara, yemken ad yuẓam, ula nekkini akka i sen-nniɣ wigad isɣara, inelmaden, nniɣ-asen, ma ur yezmir ara ukan ad yuẓam yiwen, ad yuẓam yiwwas i Ṛebbi subḥanahu. ومن صام يوما في سبيل الله باعد الله منه جهنم 50 خريفا، amek i d-yusa di lḥadit. Wagi yawm fi sabilillah. Xaṭer wagi d yawm fi sabilillah. Ulac ɣef acu, mačči win i k-d-yennan uẓam-it, ur k-yettalas ara Ṛebbi, mačči d lwajeb, i wudem n Ṛebbi subḥanahu. Ṣafi, yiwen ma yella yuẓam yiwwas atan yelha, ma yerna yuẓam aṭas, Ṛebbi ad t-iǧazi ǧaza ɛaḍim, ncallah. Ncallah, ad iqbel Ṛebbi. Amin. Nruḥ ar usteqsi n Tasaɛdit ihi. Asteqsi amezwaru, ṣilat ṛṛaḥim. Ṣilat ṛṛaḥim. Tura bac ad d-nini ṛṛaḥim acu-t? Ṛṛaḥim-agi ibeddu s lwaldin. Akka i d-nnan imusnawen. Ababat akked tayemmat. Wigad-agi d imezwura. Classé par, yeɛni s wazal. Azal amezwaru, kam quraḥan ṛṛaḥim d lwaldin. Wigad-agi, les parents. Ad tebduḍ s imawlan. Ur tezmireḍ ara ad truḥeḍ ad tẓureḍ gma-k, teǧǧiḍ baba-k. Par exemple, dagi, c'est une grande faute. Ad k-iḥaseb Ṛebbi fell-as. Ilaq lwaldin d imezwura. Lwaldin i d imezwura. Ṛṛaḥim tbeddu s lwaldin. S lwaldin. S lwaldin, tayemmat, ababat. Mbeɛd ad d-tṣubb, ad d-tuɣal ar lxala, akked lɛamma. Dagi atmaten, tisetmatin n baba-k akked yemma-k, lǧihat-agi tis snat. Ad rnun kif kif, pratiquement lmertaba-nsent, atmaten akked tisetmatin. Wigad-agi tani meqqar lḥawaci. Xaṭer llan luṣul, llan lfuruɛ, llan lḥawaci. Donc, ɛemti-k, xalti-k, wigad-agi, ɛemmi-k, xali-k, ad d-asen wis sin. Ad d-asen presque kif kif gma-k akked weltma-k. Xaṭer gma-k akked weltma-k, atan icudd-iten ar baba-k akked yemma-k. U ɛemti-k, xalti-k, cudden ar baba-k akked yemma-k. Yeɛni, à peu près, ila, même di lmirat, leɛmum. Leɛmum ad d-asen après atmaten. Atmaten. Atmaten d'abord, après leɛmum. Walakin akka, wigad-agi umi neqqar nekkni, nqerreb-d tura mbeɛd dderya. Dderya ad d-asen ukessar, axaṭer d nutni i yesɛan lwajeb ad ẓuren, ad ruḥen ar luṣul, mačči d luṣul ay yettruḥun ar lfuruɛ. Mačči d baba-t akked yemma-s ay yettruḥun ad yettḥewwis ɣef mmi-s akked yelli-s. C'est vrai, ad iseqsi irkelli, d ṛṛaḥim, ma hedren, yeɛni, une fois sɛan ixxamen irkelli, xaṭer akka i d-yusa aseqsi-agi, sɛan ixxamen, sɛan arraw n watmaten, amek i d-teḥka. Amek i d-teḥka. Donc, bdan ttbaɛaden cwiya. Ṣafi, d abaɛad, ad ttbaɛaden cwiya, mi ad qqimen d ṛṛaḥim. Ilaq, donc, tenna-d, est-ce que iṣeḥḥa acu yexdem wagi? Ur iṣeḥḥa ara. Xaṭer wigad-agi, daymen, contraire, ilaq ad tessekneḍ i yiwen, wigad-agi d la famille-inek. Ils font partie d idammen. Tagi d jida-k, tagi d xalti-k, tagi d arraw n gma-k, wagi d arraw n weltma-k. Donc, ayen i yexdem wagi, iɣleḍ. Tnan tameṭṭut-agi tettẓalla en plus, xas tettẓalla, dinni teɣleḍ. Au contraire, nekkni, mada bina nissin widak ibeɛden mliḥ, umi qqaren dawi larḥam, lexwal s lǧiha n lexwal akkinna, ma tkemmleḍ ad tṣubbeḍ mliḥ, ad tafeḍ qqaren-asen larḥam, yeɛni dawi larḥam-agi di Lqur'an Lkarim, d wigad ur ttwaraten ara. Ur ttwaraten ara. Xaṭer-nni lǧiha, yelli-s n xalti-k, yelli-s n xali-k, ur ttwaraten ara, mačči am leɛmum. Walakin, bɣiɣ ad d-iniɣ belli d larḥam, tani. Cudden ar idammen. Amek wigad-agi d gma-k neɣ d weltma-k, d arraw-nsen ukli, cudden-t plus. F annect-agi, yeɛni, ɣleḍ deg wannect-agi, teɣleḍ tagi ad d-yesteqsan, bac tagi ɣef acu d-tehder weltma-tneɣ, ilaq, tislit-nsen, ur ilaq ara ad tegzem, au contraire, lɛebd d win, yeɛni, kul ma iwali win as-yini wagi d la famille, wagi kada s-ittwari, s-iskan, ad ixeddem un effort, yettawi ad ttissinen irkelli, i wakken Ṛebbi sebḥanu ad ibarek di twaculin. Ilaq ṛṛaḥim-agi, nettwali aṭas, yeɛni, deg wugur i yellan, yeɛni, gezmen aṭas, u ncallah Ṛebbi ad d-ihdu ulawen, ncallah. Ncallah. Aseqsi n Muḥend amezwaru waqila, mi yeɛfes amcic. Tura netta, tamezwarut ur yeɛmed ara. Ur yeɛmed ara. U Ṛebbi yettḥasab ɛla ḥsab nniya. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Ur yexdim ara s nniya, ukan i yenɣa yiwen s nniya, tagi Zik qqaren-as takeffart, ur yewwiḍ ara takeffart, umeɛna izmer ad tkecmeḍ ar times ɣef lajal-is. Xaṭer mi d-nenna zik leqbayel takeffart. Ma d as-nwali mliḥ, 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 ad naf belli c'est vrai, xaṭer nebɣa ad d-inin ma yella tɛemdeḍ, tenɣiḍ amcic neɣ tamcict, atan yella di lḥadit, دخلت امرأة في هرة. Tekcem tameṭṭut ar times, iwala-tt Rasul di tmes. Acu tt-ikecmen? Yenna-yasen في هرة, d tamcict. Yenna-yas لا أطعمتها ولا سقتها ولا تركتها. Yeɛni ur tt-teǧǧa ad teffeɣ s uxxam, i wakken ad tečč di berra, tḥerr-itt deg uxxam armi temmut. Yenna-yas دخلت النار. F annect-agi mi d-nnan takeffart, qesden leqbayel win ay yenɣen amcic neɣ tamcict i yesɛan, naɛam, am ṛṛuḥ, Ṛebbi ixleq-itt-id, s nneɛmda, tesɛiḍ ddnub annect-nni, ilaq ad ttubeḍ, ad testeɣfreḍ Ṛebbi, ad tṣeddqeḍ, ad tuẓameḍ, i wakken Ṛebbi ad k-isemmeḥ. Ma yella bla lɛemda, wagi ad yesteɣfer Ṛebbi kan, أستغفر الله, ur yesɛi acu yesɛa. Ma yella iṣeddeq akka, yelha, xaṭer kul ma txedmeḍ, xaṭer d akka, lḥaǧa i yexdem, yettɣimi deg wul, kada, ad iṣeddeq yiwen, ncallah, Ṛebbi ad s-isemmeḥ. Ncallah. Aseqsi n Kamal ɣef, di lawan-nni n Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, amek i ttextirin win ara iḥekmen, neɣ tura, tamezwarut, tura tamsalt-agi n tsertit, ssiyasa, la politique. Xaṭer aql-aɣ di tlemmast, Racida, aql-aɣ di la campagne, ad nexdem ncallah la campagne électorale. Maɛlic. Tura, nebɣa ad d-nini belli tamsalt n tsertit, amek i tella di lawan-nni, mi tella cwiya une petite différence. Ɣef xaṭer Rasul d nnabi. D nnbi. Nnbi ma yella yextar-d yiwen. Kan ad yili lḥaǧa neɣ acu, yezmer d lmunafeq, yezmer kan ad d-yenzel Ǧebril, ɛalayhi ssalam. Ad d-yenzel, sini wagi yesɛa kan lmes'uliya. Wagi yesɛa lxedɛa, wagi kan. Yeɛni, y a une petite différence. Ddin yeǧǧa-tt tamsalt n tsertit i yimdanen, i wakken ad izmiren ad awḍen ar ṛṛay aseɛdi. Yefka-d les grandes lignes. Des grandes lignes. Ad d-fkeɣ, matalan, akkagi, ayen i d-yusan deg uqerruy-iw, xaṭer tagi ilaq d tadwilt nniḍen. Tadwilt nniḍen i ilaqen. Matalan, yusa-d Abu Dher Lɣefari ar ɣur-s. Yenna-yas, ya Rasul Allah, yenna-yas, ولني ولاية. Efk-iyi-d yiwet lmes'uliya. Yenna-yas, efk-iyi-d yiwet lmes'uliya. Yenna-yas, يا أبا ذر، إنك ضعيف. Ini-as, keččini ad teṭṭalabeḍ lmes'uliya, mi keččini ḍɛif. Ur s-tezmireḍ ara. Ur s-tezmireḍ ara. Mi Racida, wali mliḥ. Ma tmeɣreḍ akka lḥadit, ɣef akken kun ɣer wagi asmi nella di lǧamiɛa. Parce que nesɛa module akkagi, umi neqqar الأحكام السلطانية, يعني ainsi de suite. Lmuhim, ma twalaḍ akka, sina ccɣel ur yezmir ara, mačči ur yezmir ara, ad twaliḍ lmeɛna-ines. Ini-as, يا أبا ذر إنك ضعيف. وإنها، ini-as, وإنها مسؤولية وأمانة. D lamana. وإنها يوم القيامة خزي وندامة. Ini-as yawm lqiyama ma ur tessexdimeḍ ara amek yellan, ur tessefkiḍ ara azal-is, ur tbeddeḍ ara fell-as, Rebbi ad k-id-ifḍeḥ. Rebbi ad k-yessekcem ar times ma yella ur tessefkiḍ ara yeɛni azal-is, ur tessexdimeḍ ara ayen ilaqen. Iruḥ ya zzman, yemmut Nnbi صلى الله عليه وسلم, yusa-d Sidna Abu Bakr Ṣeddiq, yeṭṭef waḥed aseggas d nnefs, yusa-d Sidna Ɛumar ben Lxeṭṭab, yeṭṭef, yeɛni ɛacarat, aṭas n ssanawat, iseggasen, armi 23, 23, armi deg-ni arma d 37 ar ma aḍun. Lmuhim, 23 hijri waqila. Lmuhim, yusa-d Sidna Ɛutman ben Ɛeffan, wis tlata. Win yeṭṭfen tamurt inselmen, wis tlata. Meqqar lxalifa meqqraḥen, Sidna Ɛutman ben Ɛeffan. Asmi d-yusa Ɛutman ben Ɛeffan, medden bdan ad sɛun cci, ad bennun ixxamen, bdan, nutni d inselmen, ttzekkin, ttṣeddiqen. Yettruḥ ar ɣur-sen Abu Dher Lɣeffari. Yeqqar-asen, acu akka i txeddmem? Teffɣem i ubrid n Rebbi. Tuɣalem ad tzedɣem ayen ur zdiɣen ara ṣṣuḥaba di zzman n Nnbi ucbiḥ. Ad tesɛum tura imelyaren. Zik, kada, ulaḥed, medden ttṣeddiqen, fkan akk ayen illan. Tura kunwi tewwi-ken ddunit. Yuɣal ixeddem akka, ad tjemɛen medden ar ɣur-s. Yugad Ɛutman, Sidna Ɛutman. Yugad lfitna, xaṭer netta d aḥkim. Iruḥ ɣer ɣur-s, ini-as, ya Aba Dher, acu akka txeddmeḍ? Ini-as, nekk ad ten-ttweṣṣiɣ-d. Ini-as, ula dagi ur zmiren ara, ur ɛacen ara di zzman n Nnbi صلى الله عليه وسلم, xedmen ṣṣadaqa, zzakat, anef-asen ad ɛicen amek zemren. Ini-as akkagi, mbeɛd azekka-nni yufa-ten deg amkan nniḍen. Ad sen-iqqar, teffɣem i ubrid, ṣeddqem, suffɣem ayen wen-ifka Rebbi, tewwi-ten ddunit. Ad sen-iqqar, yuɣal ɣur-s, ini-as, ya Aba Dher. Ini-as, kan ad tɛezleḍ ad teffɣeḍ si Lmadina. Tella Lmadina Lmunawwara. Ini-as ad tɛezleḍ. Ini-as, inna lqum-agi ur yezmir ara. I acu akka tebɣiḍ ad sen-txedmeḍ, ur yezmir ara lqum-agi-inek. Ur tt-yezmir ara. Dɣa yenna-yas, فخرج. Yeffeɣ si Lmadina. Il était tellement trop fort. Armi yezmir ara agdud-nni ad yappliki fell-asen ayen i yebɣa. Ur tt-yezmir ara. Fagi i s-yenna Nnabi صلى الله عليه وسلم: إنك ضعيف. Ḍɛif, yeɛni medden ur k-ttaɣen ara awal ma yella tewwiḍ-asen-d amek tgiḍ. Keččini d zzahid. Xaṭer Abu Dher Lɣeffari d zzahid, yefka akk i Rebbi akk acu yesɛa. Yebɣa ad yerr akk medden akken. Akken. Netta ala. Netta ala. Yiwen ad yefk s nniya-ines. Donc iḍleb lmes'uliya. Rebbi subḥanu yenna-yas i Nnbi صلى الله عليه وسلم, iwerra-yas belli wagi mačči d yiwen ilaq ad terreḍ deg umkan-agi. Mačči lmeɛna-yas donc ur yesɛi ara liman, ur yesɛi ara kada. La façon amek ay iruḥ ad ijiri lumuṛ n medden, lmaṣaliḥ-nsen, rubbama ad d-yawi lmaḍerra tameqqrant. Ɣef wannect-agi, yeɛni, imi d-yenna lmubayaɛa, iwɛer comparer, d tamsalt yeǧǧa-tt Rebbi subḥanu, yefka-d, amek i d-nniɣ, les grandes lignes, yefka-d lɛadala, yefka-d lɛadala. إن الله يأمر بالعدل والإحسان، واعدلوا هو أقرب للتقوى، وأمرهم شورى بينهم، وشاورهم في الأمر. Yeɛni tamsalt, lemcawra telha, ad textireḍ yiwen, kada, ad twaliḍ win i izemren, win i yesɛan ccuruṭ, win yesɛan qualité, win kada, umur akkagi, yiwen akkagi. Tagi les grandes lignes kan. Xaṭi yefka-yas déjà aṭas. Azekka, akka d-tenniḍ a Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, qqimet dima yid-neɣ di tedwilt n tcerɛit d ddin, u ilaq daymen akka d-tenniḍ, amdan ad yili ɣef ṣṣwab. Radio Tizi Ouzou. Mazal-aɣ dima yid-wen di tedwilt n tcerɛit d ddin. Ad nkemmel deg iseqsiyen i ɣ-d-iwwḍen deg uḥric amenzu. Ǧamila, anda, semḥ-iyi, Zahra, Zahra i d-iseqsan. Ar deqqal isawalen, ad neṭṭef asiwel. Anɛam, yerbeḥ. Di twacult-im, tesɛiḍ awal-im. Di leqraya-m, tesɛiḍ awal-im. Deg uxxam-im, tesɛiḍ awal-im. Deg uxeddim-im, tesɛiḍ awal-im. Akken yebɣu nella, meẓẓiyit neɣ meqqrit, ilaq ad d-nini awal-nneɣ ɣef uzekka n tmurt-nneɣ. Kemm daɣen, ili-kem di ttiɛad ass n tefranin n 4 di Magu. Ini-d awal-im. خدمة الأرض هي ضمان للمستقبل، وبفضل الاستقرار اللي نعيشوه نقدروا نزرعوا لآفاق أفضل. اليوم راني فخور بخدمة أرضي، الأرض اللي توكلنا وتكبر ولادنا. بفضل الأمان، اليوم راني ناجح في مشاريعي. بصح لفايدة بلادنا كاين مشاريع أكبر، مشاريع راح يتقرر عليها بفضل اللي يمثلوا كل واحد فينا. باش نساهموا في بناء الجزائر لازم ننتخبوا، هذه أمانة للأجيال القادمة. راح ننتخب ونسمع صوتي، وانتم ثاني سمعوا صوتكم يوم 4 ماي 2017، لأن كل مليون. D 11 d uzgen di Radyu Tizi Uzzu di tedwilt n tcerɛit d ddin, dima akked Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, ad d-nerr ɣef iseqsiyen-nwen i d-iwwḍen deg uḥric amenzu n tedwilt-nneɣ. Zahra i d-iseqsan ɣef liḥala deg uxxam, akken i d-nenna zzwaǧ n weltma-s. Aṭas akk akkagi ɣur-i tt-id-tcudd, Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, ɣur-k asawaḍ i wakken ad s-d-terreḍ, axaṭer ixleḍ ciṭuḥ useqsi-ines. Neṣṣaḥ, weltma-tneɣ Zahra tefka-d, tebda-d, tenna-d belli tesɛa weltma, tezweǧ-d akked yiwen si leǧwayeh-agi n lwilayat nniḍen, mbeɛd tusa-d ukud-s s axxam, mbeɛd tella-d ssebba, nutenti xemsa yesset deg uxxam, yeɛni nettat tenna-d belli d netta, mais nekkni bac ad nekcem di lumuṛ-agi, d lɛebd i ixemmen ssḥur, neɣ ur yexdim ara, d tamsalt, yeɛni, ilaq ad tili lyaqin, ilaq ad tili twalaḍ s wallen-ik, ilaq ur nettabaɛ ara ccek. Semḥ-iyi, Ccix, tamsalt-agi n ccek i d-ittuɣalen, tezmer ad texreb aṭas. La qqareɣ, nezmer, tagi kan ad s-nsemmi tuhma, parce que tezmer ad d-tini nettat tettأkked belli d netta, mais ma yella yiwen yenna-k d nekkini, d'accord, mais anwa d as-ara k-d-yini nekkini xedmeɣ-ak ssḥur akka, ur tafeḍ ara. Donc, tagi d timsalin, rubbama ḍran lumuṛ daxel n uxxam, farqen kada, ma d atma d yessetmatin, yiwen ad iwali ssebba f ayɣer mliḥ. Ccwal. Ad iwali ccwal-agi ansi d-yusa, ad d-ijmeɛ cwiya cwiya atmaten-is, tisetmatin-is, ad ihḍer, ad iwali anda yella uɣbel, ad d-tuɣal tamsalt-agi i xeddmen medden si lḥiwar, c'est-à-dire d awal. Awal, qqaren-ak acu i iferrun d awal. D awal i iferrun akk timsal. Ma d-nini mačči awal iferru awal, walakin awal iferru yakk timsal. D awal, c'est-à-dire ma d-teqqimeḍ akkagi ar ṭṭabla, ma d-teqqimeḍ akkagi ad txedmeḍ kul yiwen ad d-yini acu yesɛa. Qeṣṣren akk, atan acu texdem weltma-tneɣ Zahra-agi. Ma texdem annect-agi, bi idnillah, Rebbi subḥanu, ara ma yella ula d ssḥur-agi ad ruḥen. F ayɣer? Xaṭer Rebbi subḥanu iwala-d s tmuɣli, yeɛni n ṛṛeḥma, tameṭṭut-agi texdem lmeǧhud-ines, tsebbeb, tewwi-d akkagi atmaten-is, tisetmatin-is, texdem-d yiwen lqahwa gar-asen, kulli, mbeɛd qeṣṣren akkagi, ayen yellan, kul yiwen, u ad d-yini yiwen ayen i t-iqerḥen, ad t-id-yini. Elle va dire comme ça. Ayen iqerḥen, ad t-id-yini dagi, ncallah. U aql-aneɣ dagi, ma yella ḥaǧa, ad t-nekkes. Ma texdem akkagi, kul ncallah ad d-tuɣal tegmat gar atmaten akked tisetmatin, ncallah. Ncallah. Tamsalt dima akka d-nniḍ ṣilat ṛṛaḥim i d-ittuɣalen. Ṣṣeḥ. Tesɛa azal. Tedwilt-agi. Ǧamila, ɣef baba-s, fell-as yeɛfu yerḥem, tenna-yak mi yella yehlek, ur yessawaḍ ara ad yuẓem, ifeddu Remḍan-ines. Aseggas-agi, ad t-yerḥem Rebbi, t-id-yeffer Remḍan-agi. Akka, tura, ad t-yerḥem Rebbi bi ṛeḥmatihi lwasiɛa, ugad akk i iruḥen uqbel Remḍan-agi ad d-ileḥḥun, ula d nekkni ur neẓri ara ass-a ad d-yaf Remḍan, ncallah ad d-yaf ugad-agi ad d-ismeḥsisen, ama widak yemmuten, ad ten-yerḥem Rebbi bi ṛeḥmatihi, ad ilin ncallah iɣsan-nsen d iɣsan n ṛṛeḥma, ncallah ad sen-yeɛfu Rebbi, ncallah. Ama ayen ad d-yasen, yiwen ur yettwaḥaseb ara fell-as. Ma yemmet yiwen, c'est fini. Ayen akk ayen ad d-yasen, ur yettwaḥaseb ara. Ukan ass-agi yemmut, azekka d Remḍan, ur yettwaḥaseb ara f Remḍan. Ur yettwaḥaseb ara f Remḍan, ur tesɛi ara acu texdem fell-as, u ayen iɛeddan, ncallah, texdem-it. Tenna-d, nesteqsa-tt, est-ce que tessufeɣ lfidya f Remḍan-agi iɛeddan. Tenna-d tessufeɣ, donc ulac walu fell-as, ncallah. Aseqsi n Fatiḥa, i k-d-nnan ma i d-tesfehmeḍ, المال والبنون زينة الحياة الدنيا. Neṣṣaḥ di Lqur'an Lkarim yella aṭas anda Rebbi yettezwiri-d s lmal. S idrimen, aṭas, Rebbi yeẓra idrimen, وتحبون المال حبا جما. Rebbi yenna-d belli lmal-agi, idrimen-agi, iḥemmel-iten amdan. Izmer merra merra ad ten-ifḍel ma ɣef arraw-is. Neṣṣaḥ, acḥal i iferqen arraw-nsen, acḥal ḍeqqren-ten, acḥal ur nḥerwan ara deg-sen ɣef idrimen. Donc Rebbi subḥanahu yettwali ar lɛebd, yeẓra belli amdan iḥemmel aṭas, aṭas, aṭas merra, yezmer ad t-iɣur. F annect-agi qqaren-ak ilaq idrimen ad ilin deg ifassen-ik, mačči deg wul-ik. اللهم اجعلها يعني في الأيدي ولا في القلوب. Ddunit s lekmal-is, yella yeddaɛu Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم أن يجعل الدنيا في اليد, deg ufus, ad tt-iseyyer amek yebɣa. Xaṭer idrimen qqaren-ak ilaq ad ten-tesseyreḍ keččini, mačči d nutni ad k-yesselḥun. Ma yella nutni ad k-yesselḥan, ad k-awin ucruf, ad k-awin yeɛni lehlak. Lmal-agi, amek i d-yusa di lḥadit n Nnabi صلى الله عليه وسلم, يوم القيامة يسأل, lɛebd ad t-iseqsi, من أين أتى بها وفيما أنفقها. Ansi ten-id-yewwi, anda i ten-yerra, anda i ten-iṣref. Yenna-ak: لا تزول قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع. ومن بين الأمور rebɛa, timsal rebɛa, seg-sent idrimen. سيسأل عن المال من أين أتى به وفيما أنفقه. Lmal-agi, neṣṣaḥ, d lḥaǧa yelhan. المال قوام الحياة. D nutni ay yesbedden tudert n umdan. D nutni i yebnan, amek i qqaren akkagi tura, igduden, lḥaḍarat, ainsi de suite. Idrimen, neṣṣaḥ. Qqaren-ak ula di temsalin n tsertit, qqaren-d c'est le nerf de la guerre, c'est normal. Idrimen ilaq ad ilin. Lameɛna ma ilin ɣef amdan, ilaq ad t-iɣur cciṭan, axaṭer yeẓra belli Rebbi هو الذي يرث الأرض ومن عليها. Rebbi kan ad d-iqqimen. Cci n Rebbi subḥanahu. Llan kra qqaren-as lewsex n ddunit. Kul yiwen amek i sen-iqqar. Idrimen Rebbi izwar-d s-sen aṭas di layat. Yebɣa ad d-yini balakut idrimen. D idrimen i zemren ad ken-iɣurren ktar n dderya, d idrimen. Ɣef annect-agi, d wagi i aṭas, aṭas, rubbama amdan ur ten-id-isufuɣ ara daɣen. Ad ten-yeǧǧ akken ma yemmut yes-sen. Acḥal i neẓra mmuten, balak ur ufan ara acu ččen dderya-nsen. Ad ten-ṣerfen, ula ad bnun, ula kada, ad tafeḍ qrib ad yemmet, netta mazal, yeɛni, iɛebbed idrimen. Fa annect-agi kulli, Lqur'an ihḍer-d fell-as, ihḍer-d fell-as. Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, acḥal iberdan i s-iqqar Jibril, ad k-d-iqqar Rebbi, ma tebɣiḍ akka ara, ad tesɛuḍ ayen ur yesɛi ara Qarun. Ayen ur yesɛi ara Qarun, yenna-as: la ya Rebb, ad qqimeɣ kan akka. Bɣiɣ ad qqimeɣ kan akka, ad sɛuɣ acu ččeɣ ass-a, ma yella yiwwas xuṣṣeɣ ad ṣebreɣ, ad k-cekkreɣ, ma yella yiwwas tefkiḍ-iyi-d ad k-cekkreɣ, ad k-ḥemdeɣ. Akka i ilaq ad yili lmumen. Lmumen Ilaq ad tesɛu idrimen. Lameɛna idrimen-agi ilaq ad ilin s leḥlal, i ten-id-iwwi, ilaq ad ten-yerr di leḥlal, ur ilaq ad t-ɣurren, ur ilaq ara ad yili di lɛebd, yeɛni amek ilaq akka tura, ad t-yawi arma tbeddel akk tnefsit-is. Ad tbeddel, naɛam, aṭas i ibeddlen. Tanefsit-is tbeddel, tuɣal tewwi-t ar lhalak, ar lhawiya, walɛiyadu billah. Lmal-agi d zzina, amek i d-tenna laya waḍḥa surat Lkehf. المال والبنون زينة الحياة الدنيا. Walakin tkemmel laya: والباقيات الصالحات، والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. Laya tkemmel-d. Ayen yeqqimen ar Rebbi xir. Acu yeqqimen? D lɛibada, d listiɣfar, d ttesbiḥ, d lxir, d ṣṣadaqa txedmeḍ. Ma yella txedmeḍ ṣṣadaqa, yekcem d lbaqiyat ṣṣaliḥat. Xas ad idrimen, ma tṣeddqeḍ, d ayen i tṣeddqeḍ ay yeqqimen. Mačči d ayen i tɛebdeḍ, d ayen i tessufɣeḍ, d ayen i teǧǧiḍ akkenni ur sɛin ara lfayda. Ɣef wannect-agi, amdan ilaq ad t-iɣur cciṭan, ilaq ad t-tɣur ddunit. Ama lbanun, atan d dderya. Dderya. Dderya tani, min ḥayt, yeɛni, zzina, ma tt-id-ifka Rebbi, d lḥaǧa icebḥen, d lḥaǧa yettmenna yal amdan, lḥaǧa yettmenna yal tameṭṭut, tesɛu, yeɛni, dderya, ad d-meɣren, ad ten-twali d tama-s irkelli. Ncallah ur yettḥaram ara Rebbi sebḥanu tilawin, yeɛni, irkelli ad d-yettmeḥsisen s, yeɛni, nniɛma-agi umi neqqar niɛmat lbanun. Ama tenna-d laya: ولئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Yeɛni Rebbi sebḥanu ihedder ɣef win i t-ittcekkaren. Idrimen ad tcekkreḍ Rebbi sebḥanu ma ten-tessufɣeḍ. Akka i d-nnan imusnawen. Ma tṣeddqeḍ, ma tebnuḍ ayen ay inefɛen, ma tefkeḍ i lfuqara, i lmasakin, i lyatama, i igujilen, i imeɣban. Atan umi neqqar tcekkreḍ Rebbi s idrimen. Axaṭer lɛebd ur ilaq ara ad s-yini ad cekkreɣ s yiles. Ad tcekkreḍ s yiles, ma ur tesɛiḍ ara acu ad tefkeḍ. Am win i d-yusan ar Rasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-yas: atan wagi yewwi lujur, nekki ulac wwiɣ lḥasana. Yenna-yas: wagi yefka-yas Rebbi idrimen, daymen ay yettṣeddiq. Yenna-yas Rasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: ula d kečč, ma tcekkreḍ Rebbi? Yenna-yas: wacu? Yenna-yas: ad d-tiniḍ subḥan Allah, ad k-yefk 10 ḥasanat. Ad d-tiniḍ lḥemdulillah, ad k-yefk 10 ḥasanat. La ilaha illa Allah. Yenna-yas: tzemreḍ ad tezwireḍ. Yebɣa ad s-yini Rebbi kul yiwen acu i s-d-yefka. Donc, ccukr, ad tcekkreḍ Rebbi s tezmert, s idrimen, s yiles, s wul, s leḥmala, lḥaǧa yelhan i yimdanen. Akkagi, yeɛni, i d lmaɛani-nsent. Liman daɣen n umdan, akka d-tenniḍ, Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, uma ad iqerreb ɣer Rebbi sebḥanu. Ɣer yilem 26 12 90 44, yilem 26 12 90 41, ad d-nernu iseqsiyen-nwen dima di tedwilt n tcerɛit d ddin akked Ccix Ɛebderreḥman Burbiya i tṣebḥit-agi n lǧemɛa. Dima yid-wen ɣer yilem 26 12 90 44, yilem 26 12 90 41, srid ɣef lmujin n Ṛṛadyu n Tizi Uzzu, i wakken ad d-nerr ɣef iseqsiyen-nwen. Rabaḥ. Axir fell-awen a ccix. Axir lɛafiya, axir, axir a Rabaḥ, axir. Saɛid, ncallah, ad d-fkeɣ yiwen usteqsi, a ccix, ma ulac uɣilif. Anɛam, ulac uɣilif. Nɛam. Lɛebd a ccix, uqbel ad immet, yesɛa idrimen, ad yesɛu aṭas, yesɛa aṭas n warraw-is, après yettak kan i yiwen, yefka kan la pension i mmi-s, asmi yemmut a ccix, iseddaq, isuffeɣ, yemmut ccher, après yefka, yuɣ-d azger lweɛd, isuffeɣ-d lweɛd. Acu leḥkem i d-telliḍ a ccix? Tfehmeḍ? Nefhem-it-id, nefhem-d aseqsi-inek. Tfehmeḍ a ccix, saɛet a ccix. Ad k-iṣeḥḥi Rebbi. Akken wigi, la ccix, yettruḥun ar uɛessas ad ttẓurun. Idaya, idaya, acu leḥkem i yellan a ccix? Anɛam. Saɛet ad iɛin Rebbi a ccix. Ad k-iɛuzz Rebbi, ruḥ di laman. D-nernu isawalen-nwen deg uḥric-nneɣ wis sin n tedwilt n tcerɛit ɣef lmuji n Ṛṛadyu n Tizi Uzzu. Dima yid-wen ɣer yilem 26 12 90 44, yilem 26 12 90 41. Asiwel nniḍen. Sɛdiya yid-neɣ, a lxir. A lxir, a weltma, ça va, akken yuɣ wara? Lḥemdullah, i kunwi? Nɛam. Sɛdiya. Lḥemdullah. Sɛdiya, ad tseqsiḍ Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, aql-ikem yid-s. A lxir a ccix. Nɛam. Axir lɛafiya, axir. بارك الله فيك في l'émission. Ad kem-iɛuzz Rebbi, ncallah, ula d kemmini, ncallah. La tedwala irkelli, ncallah. Ncallah, aseqsi-inu meqqer, wallah, ccix, meqqer mliḥ, ur ẓriɣ ara amek ara t-id-bduɣ. Xdem-as-d un résumé. Wallah, ma ẓriɣ amek ara t-id-bduɣ, yeɛni, wellah ar meqqer. Tura lukan meḥsub yella wamek ad sɛuɣ numéro n ccix, ma yella wamek ay t-id-yefk, xaṭer vraiment tamsalt-inu meqqret. Ad d-yefk Rebbi ayen yelhan a Saɛdiya. Eǧǧ-d nimiru-inem, Ncallah. Saɛdiya. Saɛdiya, ur gezzem ara asiwel, qqim akked uqcic-agi, Anis, ad m-d-yefk nimiru n ccix. Qqim yid-neɣ. Akka, Saɛdiya. Barakallahu fikum. Tanemmirt, ad d-yefk Rebbi ayen yelhan. Ncallah ajmaɛin. Tanemmirt. Asiwel nniḍen. Anɛam, ɛelxir. Allô? Ɛelxir weltma, anɛam. Ɛelxir, merḥba yes-m. Aseqsi. Anɛam, aql-ikem yid-neɣ. Ulac aɣilif. Ulac aɣilif. Bɣiɣ ad steqsiɣ ɣef ma txedmeḍ, tayemmat ma tekreh yelli-s. Aṭas i d-hedṛem ɣef ubabat ma yekreh yelli-s. Ma d-hedṛem ara ɣef tyemmat ma tekreh yelli-s. Ulac amek ur txeddem ara, ulac amek ur tettɛaḍiɣ ara. Mi tekreh-iyi, tekreh-iyi, jamais tḥemmel-iyi. La teɛlic nekk ad tt-irefden, la teḥwaǧ-iyi d nekk ad tt-irefden. Ulac acu txeddem ara jusqu'à présent, xaṭi akken ur tessin ara, la ggas Rebbi, la ggas lɛid. Atmaten-iw teqqar-asen toujours ur nettalas ara. Nesqaḍar nekk d yelli-s. Teffeɣ-iyi-d même seg uxxam n baba. Acu n leḥkem a ccix deg wayagi? Tayemmat ixedmen lbaṭel di yelli-s. Tura ad tesleḍ, ncallah. Nekk taqcict helkeɣ. J'ai une maladie chronique deg yexxamen n medden. Sɛiɣ ara dderya. Ur sɛiɣ ara même pas tayet fidat tekkiɣ ad iyi-d-ini ur tuggad. Semḥi kan a weltma, ma ulac uɣilif, anta kemmini, ma ulac uɣilif, ur d-inni ara xaṭer isem-im. Nekk d Silya. Silya. Silya, maɛlic, ǧǧ-d uṭṭun n tilifun-inem berra usawaḍ. Akka. Silya. D'accord. Yerbeḥ, ad d-yefk Rebbi ayen yelhan, ur tqelliq ara. Sɛa Ddeḥman, siwel nniḍen yid-neɣ, neɣ ad d-nerr ɣef iseqsiyen-agi i d-iwwḍen deg uḥric-agi amenzu wis sin. Semḥ-iyi a ccix, axaṭer tikwal ma d-siwlen akkagi, wala kerqent, xaṭer teddreḍ-d ṣilat ṛṛaḥim, tasa d way turew, aṭas akkagi yemdanen i t-yuɣen dɣa. Ṣṣeḥ, wagi, c'est une, amek agi, d tiɣri tani, ma d-nehḍer akkagi, d tiɣri, win ay isellen akkagi, kul yiwen yeffɣen i ubrid ad d-yuɣal, wagi meqqar nekni, وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Ma yella tadwilt-agi ur tettuca ara wagi, donc ça sert à rien ad txedmeḍ tadwilt. Ilaq ad tettuci widak iɣelḍen, ula ad tettuci wigad tani yellan ɣef ubrid i wakken ad kemmlen. Yiwen ixeddmen lxir, sin, c'est ça, win ixeddmen ara win iɣelḍen, iɣelḍen, c'est ça, wagi d l'objectif, hein. Aseqsi n Rabaḥ anda i k-d-yenna ɣef urgaz-agi i k-d-yenna, ṣṣeḥ, yeɛni, arraw-is ixeddem lxilaf. Temcabi mliḥ. Kif kif. Ar tagi, taneggarut-agi, Silya waqila, i d-, Silya, temcabi. Tura, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yehḍer-d ɣef ubabat, yenna-d belli, yenna-yas i yiwen uṣaḥabi, ur yeɛdil ara, yenna-yas: اتقوا الله واعدلوا بين أولادكم. اتقوا الله واعدلوا بين أولادكم. Yenna-yas ur xeddmem ara lferq, ur xeddmem ara meḥyaf, ur txeddmem ara la différence gar dderya-nwen. Ama d aqcic, ama d taqcict. Akka i d-yenna Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ur xeddem ara la différence. Tani yenna-t-id. Wagi tura yiwen d ineslem ay yeɣran lḥadit-agi. Ulac yiwen d ccix ad k-d-yinin autrement. Ma kac menha. Xaṭer atan ad ixalef lqawl-agi. اتقوا الله, ugadet Rebbi, اعدلوا بين أولادكم. Xedmem leɛdel uqbel ad temmtem. Axaṭer ma yella temmtem bla leɛdel, bla ma tessiniḍ i warraw-ik, ad sen-tiniḍ, a weddi nekkini, jamais ad xedmeɣ la différence. Ilaq ad as-tiniḍ. Kif kif nwen. Xas ukan ad k-id-yettwali, ad txedmeḍ lferq, balak, ar ɣur-s, tikwal ad yezmer. Nekkini, ça m'arrive akka, ad k-id-yettwali. Ad s-iniɣ, wallah, ma ferqeɣ, u jamais ad ferqeɣ. Ad s-iniɣ, win ay iferqen d cciṭan. Ama skecmeɣ-as deg wallaɣ-is, belli nekkini, c'est le père de tous les enfants. Nekkini d ababat i warraw-iw irkelli. Xaṭer win ur yesɛi ara ababat nniḍen, uɣur iruḥ ma yella tferqeḍ? Uɣur iruḥ? Neɣ taqcict-nni, yemma-s-nni, uɣur ad truḥ? F annect-agi, d netta i d baba-tsen, d nettat i d yemma-tsen, ilaq ad s-ini jamais ferqeɣ. Ma ɣelḍeɣ akka, ad s-ini ulac win ur iɣelḍen ara. كل بني آدم خطاء. Walakin ur ɛemmdeɣ ara. Ad s-ini jamais ad ɛemmdeɣ nekkini ad ferqeɣ gar dderya. Tura wagi yeɣleḍ, tura i d-iqqaren ta yemmut, ɛla ḥsab amek i d-iḥka, yak akka. Mbeɛd yenna-d belli yusa-d, yuqlan yiwen n mmi-s, yexdem azeggar, yexdem ifekka. Ncallah ad taweḍ ṣṣadaqa-agi, ncallah. Ama ayen yexdem yiwen di ddunit-is, d leɣlaḍ, yeɛni. Akka, xaṭer mačči d ayen, llan wigi. Naɛam, ama ayen yexdem, lmuhim ayen yexdem wagi yefka ṣṣadaqa, ncallah ad taweḍ d idrimen n baba-s, ama ayen i yexdem uqbel, wagi d lxaṭa, U Rebbi ad iṭleb daymen ssmaḥ, xaṭer d lwaldin, ilaq ad tsemḥeḍ. Wagi d baba-k, atan yeɣleḍ, yemmut, yewweḍ ar ifassen n Rebbi sebḥanahu, ini-as keččini semḥeɣ-as, kečč aql-ik di lḥay. Azekka ma yella iḥaseb-ik, ini-as nekkini semḥeɣ-as, wagi d baba, tagi d yemma, temmut, xlaṣ, semḥeɣ-as. I ddunit ad truḥ ad tessineḍ ad iṣeggem iman-is, ama d baba-s, ama d yemma-s, bac ur xeddmen ara les différences. Watmaten i d-yeggran gar-asen. Tura atmaten, tis snat ilaq ad d-tuɣal tagmat gar-asen. Wagi ilaq ad d-uɣalen, justement, ilaq ad d-uɣalen. Ma yella d ayla n lmadda, ilaq ad tili twezzeɛ gar-asen, amek i d-yenna Rebbi d lmirat, ay yuɣal. Ayen d lmirat. Ma yella ayen i d-yefka di ddunit-is, ukan d lebɣi, ma yella wala belli yefka aṭas i yiwen, ilaq normalement ad d-ikkes ayen i yefka, ad t-yefk i wiyaḍ nniḍen, i wakken ad yeɛdel gma-s-agi, gar atmaten-is, gar tismatin-is, i wakken ad tili tagmat. C'est très, très important. Ababat iruḥ, ad s-tedɛuḍ s ṛṛeḥma, ad s-tedɛuḍ Rebbi wakken ad s-isemmeḥ, ad s-yeɛfu. Ma yella d atmaten, ilaq ad walin gar-asen, tura qqimen-d, ur ilaq ad ferqen gar-asen. Ncallah. Seqsi-ines wis sin ɣef nek wigad i yettruḥun ad ẓuren. Tura, tagi nehḍer-d aṭas iberdan, pratiquement, zemreɣ ad d-iniɣ 10 iberdan i d-nehḍer fell-asen. Kuni nenna-d belli yiwen ad iẓur tameqbert, neɣ ad yella yiwen balak walan-t d lwali yella di ddunit-is, d lɛebd balak yelhan, ixedmen lxir, ma yaweḍ ar dinna, ma iruḥ ar umkan-nni kada, tura ulac walu fell-as annect-agi, ttasen-d medden ar dinna, setten, feṭṭren, ttnawalen kada, ulac walu fell-as. Ama ddeɛwa, yiwen ad yedɛu daymen Rebbi sebḥanu, d netta i d Rrezzaq, d netta i d-ixelqen imdanen, d netta kan, netta i lxir, d netta i t-id-ifkan. Obligé ad ruḥeɣ ar ɣur-s. Wagi, nekkini amɣar, ukan ad d-yini yettamen s uẓru, ad ruḥeɣ, ad as-iniɣ akka, sellati hiya, aḥsen ad yuɣal ad yefhem avec le temps. Sinon, d Rebbi netta i ɣ-d-ifkan, d netta i ilaqen ad nuɣal ɣur-s, d netta, déjà lɛebd-agi yelhan, d Rebbi i t-yewwin ar ubrid-nni. Safi, déjà, kullec d Rebbi sebḥanu. Kini ahami, n ṣṣeḥ. D Rebbi sebḥanu. Donc, nniya-ines, nekkni ur nkeččem ara mliḥ di nnawaya, walakin ad neqqar daymen akka ad nweǧǧeh win ur yeɣran ara, balak, d tamusni, qillat tmusni, rubbama iɛeddan ɣef tmurt n Lezzayer, yeɛni timḍaqin akka. Ccix, nettɛawad daymen, semḥ-iyi. Naɛam. Di tedwilin-nneɣ, d akken tudrin neɣ d wid yettamnen s waṭas si zik. D ayen i yeswehmen ula d timura nniḍen. Amek i yemɣi ddin dagi ɣur-neɣ, ɣer Leqbayel. Ṭṭfen si zik u mazal-it, lḥemdullah. Ncallah akka, atan nǧaweb-it-id, yeɛni, ayen ilaqen. Aseqsi n Silya ɣef tyemmat akked yelli-s tikwal. Tura, tagi, tiɣri-ines. Tiɣri, yiwen yettḥasaf akkagi, yettḥasaf, yeɛni, ma yesla akkagi, ad yeḥzen, ad wul-is, c'est normal, c'est d lumuṛ yetttucin, umi neqqar nekkni tasa, tettuci lǧaneb lɛaṭifi, lwejdani n lɛebd, lwejdan-ines, tuci les sentiments, c'est tout à fait logique, yiwen ma yettḥussu iman-is yettwaḍlem, akka tettḥussu belli teḍlem-itt yemma-s, ula qara. Ula qara. Ama nettat, tesɛa lajer, Rebbi sebḥanu, tebda fell-as, as-iniɣ kemmel, kemmel deg ubrid-agi. Tesɛiḍ lajer a Rebbi sebḥanu. Kemmini Rebbi ad kem-yefk, naɛam, walakin nettat ma yella teḥwiǧi, nekkini tettaf. Ma yella tufa-kem, d Rebbi i m-tt-id-yefkan i wakken ad kem-taf, justement. D Rebbi i m-d-yessexren, Rebbi i m-d-isebbben i wakken ad tawiḍ lḥasana. Tagi lḥasana ur tt-tettarra ara, tewweḍ-d ar ɣur-m, tenna-yam-d rwaḥ, ruḥ. Ama nettat teḍlem, n ṣṣeḥ tḥussu akkagi ḍulm-agi, wakken ḍulm-agi, Rebbi ad t-yerr d lajer yawm lqiyama. D lujur imeqqranen, xaṭer tṣebreḍ-asen. Yiwen ad k-iḍelmen, ad tṣebreḍ fell-as, xaṭer nenna-d lwaldin, tesɛiḍ lajer aṭas ɣer Rebbi sebḥanu, ncallah ad tkemmel di lxir, qqaren-ak idfeɛ, mačči, qqaren-ak d Rebbi d-yennan, idfeɛ ssayi'ata lḥasanata. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i d-yennan, idfeɛ ssayi'ata lḥasanata tamḥuha. Ma Rebbi di Lqur'an Lkarim, anda i d-yenna ma yella yiwen iḍlem-ik, ixdem-ak ssu, ixdem-ak kada, yenna-yak keččini xdem lḥasana. Idfeɛ billati hiya aḥsan. Rebbi yenna-yak demmer s lxir. Ur ttdemmar ara yiwen atan iḍlem-ik, kečč ad tdemmreḍ i wakken ad tḍelmeḍ. Rebbi yenna-d ala, idfeɛ, wala d ademmer i d-isem-as Rebbi ademmer. Yenna-yas idfeɛ billati hiya aḥsan, falladi baynaka wa baynahu ɛadawa ka'annahu waliyyun ḥamim. Wagi ma yella d aɛdaw-ik, Rebbi ad t-id-yerr d ameddakel-ik. Ad yuɣal azekka ad k-iḥemmel. Ad k-iḥemmel ḥmala tameqqrant, ad idafeɛ fell-ak. Tagi d tayemmat, ur kem-tekrih ara lfun-ines, teɣleḍ di ttaṣarruf-ines, la façon amek i txeddem. Ncallah ad tt-id-ihdu Rebbi. Ncallah. U ncallah ad tagi d lǧumɛa, yiwen ad idɛu Rebbi akken ad d-yessirqiq ul-is, ad yuɣal ar ubrid. U nettat ncallah ad teṣber ɣef lḥala-agi, ad texdem lxir, s lxir-nni Rebbi ad d-yawi lxir nniḍen ncallah. Ncallah. Asiwel n Ali, lxir Ali. Axir fell-awen, axir, ccix, axir fell-awen. Nekkini, juste sɛiɣ yiwen useqsi, bon, en particulier, yeɛni, bɣiɣ ad s-id-hedreɣ i ccix. Demandiɣ-as-d i Samir, i winna, i Ilyas, numéro n téléphone n ccix, nniɣ-as après taẓallit, lǧamuɛa di lehna, Rebbi ad t-id-siwleɣ. Alors, yenna-k ur t-sɛiɣ ara, ur ẓriɣ ara est-ce que ma yi-t-id-yefk ccix. Ali, qqim yid-neɣ, ad k-t-id-fken warrac-agi, uṭṭun n téléphone. Akka. Nesɛa asiwel nniḍen, Dehbiya. Lxir. Lxir fell-awen. Rejman, mreḥba. Dehbiya, seqsi-inem. Muni. Anɛam. Aql-ikem yid-s. Yawm lǧumuɛa, zeɛma diri ad tuẓumeḍ. Anɛam, ad tuẓumeḍ ass n lǧemɛa. Diri-t ad tuẓumeḍ di lyum n lǧumuɛa yakk deg wass n ssebt. Diri-t. Aha. Irkelli aseqsi wis sin, di leɛnaya-k a ccix, di leɛnaya-k a ccix, ur yi-d-rreɣ ɣef useqsi-agi, win akka iḥesben s lḥaǧa, est-ce que yelha ad d-terreḍ ṣṣar-is neɣ xaṭi? Ttaṛ ɣef anwa? Win akka iḥesden. Ah, leḥsed. Win akka iḥesden, zeɛma, s lḥaǧa. Nefhem aseqsi a Dehbiya, nefhem iseqsiyen. D aya, d aya sɛiḍ. Sin iseqsiyen n Dehbiya, ad nernu yiwen. Ǧamila, lxir. Ǧamila. Alo. Axir a Ǧamila, aql-ikem yid-neɣ. Axir. Lxir, Rachida. Anɛam, axir. Ǧamila, aseqsi-inem. Lxir, axir. Axir, lɛafiya, axir. Ça va? Lḥemdullah, kem iɛuzz Rebbi. Lḥemdullah, lǧumuɛa mubaraka, ncallah. Ncallah, irkelli, ula d kunwi, ncallah. Ad d-yawi Rebbi lxir, ncallah. Bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ a ccix, d acu lḥukm yellan win ay diplasin tineṭṭlin ɣef tneṭṭelt, ṣafi diplasi tineṭṭelt ɣef tneṭṭelt tayeḍ. Aha. Tura ccɣel tella zik deg lgirra-nni irkelli, ccɣel d tigwayliyin i tella, tura diplasi-t, yerra-t ɣef tneṭṭelt tayeḍ. Bɣiɣ ad d-tiniḍ d acu lḥukm yellan deg wannect-agi. Ncallah, ad tesleḍ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix, dɛi-yaɣ s lxir. Ncallah, am d-ifk Rebbi, netmenna, ncallah. Ncallah. Yasmin, lxir. Yasmin. Alo, xir fell-awen. Ajmaɛin, lxir. Naɛam. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ, ccix, une petite question rapidement, ma ulac aɣilif. Naɛam, yerbeḥ. Aql-i enceinte 4 wagguren. Lḥamil 4 wagguren. Donc, Remḍan-agi, ncallah, ad iliɣ qrib 5. Ṭṭbib yeqqar ɣur-m, ɣur-m ad tuẓumeḍ. Nekkini, ccɣel, walaɣ iman-iw, je suis apte ad uẓumeɣ. Ccɣel, c'est pas, ur zik ara, neɣ, ccɣel, ulac ḥaǧa qui va m'empêcher ad uẓumeɣ. Ok. Bɣiɣ ad ẓreɣ ccix acu d ṛṛay-ines deg wannect-agi-ni, balak ad tuẓumeḍ. Yerbeḥ. Voilà, d ayagi. Ṣaḥit. Ṭṭbib i m-d-yennan ur tuẓum ara. Ṭṭbib, nek ɣur-m ad tuẓumeḍ. Ah, yerbeḥ. Nek xas fell-am, tzemreḍ, mais f llufan-nni diri-t Remḍan, akka, akka. J'estime quand même que bzaf i yettuẓumen. Je suis pas la première, donc va, acu ṛṛay-is deg useqsi-agi. Yerbeḥ, tanemmirt. Ṣaḥit. Ncallah ad isahel Rebbi. Nesɛa asiwel nniḍen, aneggaru. Anɛam. Anɛam, asiwel nniḍen. Axir fell-awen. Axir, mreḥba. Ad seqsiɣ ccix. Aql-ikem yid-s a weltma. Nɛam. Bɣiɣ ad ken-seqsiɣ ɣef urgaz ibeɛden ɣef tmeṭṭut-is, ur tt-yettlaɛa, ur tt-yesteqsay ara. Nekkini argaz ur yi-d-yesteqsay acu i yi-yuɣen, ur yeḥmil ad hedreɣ yid-s. Ur ẓriɣ ara acu ara xedmeɣ, iḥrem-iyi awal ad hedreɣ yid-s, iḥmil ad yehder yid-i, iḥmil ad iqerreb ɣur-i. Nekk ttsusumeɣ, ṣebreɣ, rriɣ lximar, ttẓallaɣ, kan, ur ẓriɣ ara acu ara xedmeɣ, d acu lḥukm-ines, netta yeɛzel iman-is, kulci deg iman-is, ur teqqareḍ ara akk. Yerbeḥ. Nefhem aseqsi-nni. Nefhem-it-id akken ilaq, axaṭer meqbel ad nsali tadwilt, s lemɣawla kan, ccix, ɣef yiseqsiyen-agi. Ncallah, aseqsi n wadis n Racida, amezwaru. Yerbeḥ. Yerbeḥ. Anwa aseqsi? Acu aseqsi d-isel? Ma tuẓumeḍ lǧemɛa ssebt, Tamezwarut, lǧemɛa ssebt, ulac lḥadit i d-iqqaren ma yella la ssunna, si deffir-is. Ma tili ssunna, xlaṣ. Tura, am tura, yella Ceɛban. Ceɛban. Ulac ssebt, ulac lǧemɛa. Ma yella ɛeddan, ɛeddan. Normal. Ssmana, ad uẓameɣ ssmana, ulac walu fell-as. Ma yella akka deg wussan n Rebbi nniḍen, ad ttextiriɣ matalan lǧemɛa, amek ad d-nnan akka, balak mekruh akka cwiya, xaṭer lǧemɛa, ccɣel di lɛid i inselmen. Ma yella di Ceɛban, neɣ d Ɛarafa, neɣ kada, uẓam ɣef iman-ik, iǧuz. Win iḥesden ma d-terreḍ ttar neɣ ala, seqsi-nni. Nekkni lḥesd-agi yeǧǧa-t i Rebbi sebḥanu, xaṭer d lḥaǧa i yesɛa yiwen deg wul-is, yak akka, ur d-iban ara, tant que ur k-yexdim ara du mal, Ǧǧet i Rebbi subḥanahu, ncallah Rebbi ad t-ikkes. Ma nuqlen lǧessa neɣ iɣsan, iɣsan, normalement, ur ten-ttnaqalen ara, ama akka tella umi neqqar ḍarura. D abrid, txedmeḍ abrid, txedmeḍ dinna mecruɛ meqqar, tella yiwen uẓekka i zzman n Fransa, neqlen-t-id. Tura yezmer ad yili wagi, il faut ad nwali exactement ɣef ayɣer. Ur nezmir ad nǧaweb directement fell-as. La base, ur ilaq ara, axaṭer xlaṣ yiwen yemmut, yesɛa umi neqqar les droits. Ama ma yella ssebba ɣef ayɣer, nezmer ad t-id-ndéplacer, ma yella yettjini deg umekkan-nni, ad t-nerr di tmeqbert anda llan iẓekwan. Yasmin, Remḍan, Yasmin, ad tuẓum neɣ ala? 4 wagguren. Ma yella ṭṭbib iɛekked, yenna-as ur tuẓam ara, il vaut mieux ur tuẓam ara. Xas tezmer, xas twali iman-is tezmer. Xas tezmer, xaṭer-nni Remḍan, tura ala Rebbi yeẓran d acu amek yettuci. Tanemmirt a Ccix Ɛebderreḥman Burebya i wass-agi n lǧemɛa. Tanemmirt i kunwi, i kunemti i ɣ-d-isawlen. Di twacult-im,